Крест воздвизаем, на нем вознесен гость, страсть Пречистую пети повелевает твари всей, на тому быв нас убившаго умышления оживил есть, и удобри, и на небесех жити сподоби, яко милосерд премножеством благости, темь радующеся вознесем имя Его, и того возвеличим, крайне снисхождение. Хвалите Господа, вси языцы. Хвалите Господа, вси языцы, хвалите Его, вси людие. Вси людие. Кресте пречестный, егоже обстоят чини, ангельстии да веселящеся днесь воздвизаем божественным мановением возносившийся окрадением снеди от гнания и в смерть попавшияся, темже я сред сих с нами, верны любезующе священнее почерпаем возносити вопиюще Христа преблагаго Бога, и того покланяющеся божественному подножию. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, вси языцы, благословенному древу поклонимся, имже бысть вечная правда праотца Бога Адама прельстивый древом, крестом прельщается и падает низвержен падением странным, мучительством одержавый, царское здание кровию Божиею яд змиев отмывается и клятва разрешиша осуждения праведнаго неправедным судом праведнику. древом бо подобаше древо исцелити и страстию бесстрастнаго, яже на древе разрешити страсти осужденнаго. Но слава Христе Царю, еже о нас Твоему мудрому смотрению, имже спасл еси всех, яко благ и человеколюбец. Тиха светлина, свята слава на безсмъртния, светия и блажен небесен Отец, Исусе Христе, като достигнахме до зарни слънце, видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца, Сина и Светия Дух, Бога. Сине Божий, който даваш живот, достойно си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове, затова и за те славим. Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему, внегда призвати ми, услышит мя Бог правды моея. Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему. Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему. Сподоби ни, Господи, представяйци се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвален и прославен да има Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както и се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Тебе слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Подай ни, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Пресветая Богородице, спаси нас. Премини, премини. На Тебе, Господи. Аминь. И духови твоему. Стихон, стихира. Стихон, мине. Тебе, Господи. Аз все-таки мине към ред. Радуйся, Живоносный Кресте, благочестия неповелимая победа, дверь райская верных отверждение, церкве ограждение, имже тя разорися и упразднися, и попрася смертная держава, и вознесохомся от земли к небесным, оружие непобедимое бесов сопротивоборниче, слава мучеников преподобных Иаково истинно одобрение, пристанище спасение, даруяй миру велию милость. 275. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Егоже древле Моисей, преобразовав собою Амалика низложив, победи. И Давид песнопевец подножию Твоему вопия, кланятися повелеваше честному кресту Твоему, Христе Боже, днесь грешным и кланяемся устами недостойными. Тя изволившаго пригвоздитися на нем, воспевающе молимся: Господи, с разбойником Царствия Твоего сподоби нас. Сега отпускаш Твоя род, Господи, дома си с миром, защото очите им видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Светий Боже, светий, крепкий, светий, безсмертный, помилуй нас. Светий Боже, светий, крепкий, светий, безсмертный, помилуй нас. Светий Боже, светий, крепкий, светий, безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, избави нас от лукаваго. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православному болгарскому народу на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православному болгарскому народу на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Господи, помилуй. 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 Аминь. Благослови. Аминь. И читайте. Аминь. Утверди, Боже, благочестивия и христолюбив български народ, цялата православна вяра, православните християни и този святи храм во век века.